Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Fu meki den man di mu hori ai a tapu skori fersi, den inspecteur so bun de na ten, de na ai, èn kon moro betre, dan a ministeria fu skori fersi makandra nanga a bontu fu den skoro inspecteur hori wan seminari. Disi psa a tapu 5 nanga 6 april di didon now baka. Disi owktu fu di wan lo nyun sani de na ini skoro a fersi. A Akademia Wiki di bigioso fu kondre ben hori di bigin a tapu 3 april, 5 fu april di psa de, dan den tapu en. A tyentyi fu a wet di e go abra teri sten nanga a fasi fa teri sten mus hori na Sranan nanga a Akademia Wiki disi, dan wan bigin meki fu seti a sani disi kon trutru. Un e memre ete taki Constitutioneel Hof, Gran Fiskari so bun, ben taki a wet no bun, sani sa mu tyentyi. Presidenti Chandrikapersad Santokhi di ben saka go a bakra kondre fu di a ben mus du ondrosuku na skin, drai kon na Sranan baka. A tapu rai fu den datra fu en dya nanga dorosei datra a ben de fanowdu fu a go a tata kondre go du moro fara ondrosuku. Ondrosuku sori taki wi presidenti de kraka kraka, de tranga tranga fu du en wroko. So 8 fu april di didon now baka, dan presidenti teki en presi baka leki presidenti ini wi libimakandra. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.